Mangkana ri'-bâri'na abdhina sempat ditanya oleh seseorang, "Kenapa kok NKRI yang menjadi harga mati? Kenapa kok tidak agama Islam yang harga mati?" Saya jawab, "Karena mon è dâlem Islam nèka atoran napa sè dâri Allah sè ta' kennèng tabâr? Allah nèka aparèng tabârân ka kabbhi." Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ma' cia, ternyata. Ma' cia. Ajunan parcajâ napa bhunten ka abdhina? Jawab pakompak, parcajâ napa bhunten? Parcajâ? Manabi ajunan ta' parcajâ ka abdhina, sami ajunan ta' parcajâ ka ro'is sareng ketua. Allahumma sholli ala Muhammad. Sè abdhina kèngèng pakon panèka. Terros, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalam ala Sayyidina Muhammad Rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa jami'i man tabi'a sunnatahu wa jama'atah min yaumina hadza ila yaumin nahdah. Amma ba'du. Sè bângèt abdhina molja'aghi sadhâjâ pengurus Nahdlatul Ulama dâri sadhâjâ tingkatan, pengurus cabang Nahdlatul Ulama Sumenep, pengurus Majelis Wakil Cabang Nahdlatul Ulama sa-Kabupaten Sumenep, khususnya Kecamatan Tangbatang, bhâghus dâri unsur syuriyah otabâ tanfidziyah. Ajunan salèran sè molja, Kè Haji Hafidzi Syarbini mènangka Rais Syuriyah tor sadhâjâ para ru'asa sè laèn, ajunan Ketua Tanfidziyah PCNU Kabupaten Sumenep, salèran sè molja Kè Haji Panji Taufik, tor sadhâjâ para pengurus tanfidziyah sè laèn, bâkkèl ketua, sekretaris, bâkkèl sekretaris, bendahara, tor sadhâjâ bâkkèl bendahara, ajunan sadhâjâ pimpinan lembaga tor banom dâri sadhâjâ tingkatan, dâri Muslimat, Ansor, Fatayat, IPNU, IPP, tor sadhâjâ banom-banom sè laèn sè bângèt abdhina molja'aghi. Ajunan sè jhughân bângèt abdhina molja'aghi Forkopimka, ajunan Bapak Camat, Bapak Kepolisian, Polsek Tangbatang, Bapak Koramil, sè jhughân hadir è sèang arè mangkèn. Sadhâjâ hadirin hadirat, kaum Nahdliyin Nahdliyat, rahimana wa rahimakumullah. Langsung dâ' pokok pembahasan, abdhina kabubuwân kaangghuy tor-mator orasi kasantrèyan ca'èpon. Sè jelas, ditatap dari raut wajah ajunan penuh kekecewaan. Tapi yakinlah, saudara-saudara, bahwa apapun yang terjadi hari ini, itu bukanlah sebuah kesengajaan dan bukan sebuah kebetulan. Semuanya sudah ada garis tangan, pasèra sè ta' terro karabu'na Ketua PWNU. Tapi begitulah takdir yang tidak mengizinkan. Mangkana, torèna pon, kita bersenang-senang hari ini, jhâ' nyarèyan sè tadâ', ango'an sè bâdâ, jhâ' ngoca'an ta' endâ', tako' èkaghilâ. Nah, pèndhâ ghellâ' pon ka'dinto. Ghellâ' mola cora' enga' nangès sadhâjâ. Torèna. Torè pon rèng-bhâreng ghâllu. Jhâ' ngoca'an ta' endâ'. Allahumma shalli ala Muhammad. Jhâ' nyarèyan sè ta'. Marayu kabbhi. Jhâ' nyarèyan sè ta', ango'an sè, jhâ' ngoca'an, tako' èka. Para rabu sè abdhina molja'aghi, itulah pantun dari saya. Sopajâ'â ajunan ka'dinto ta' patè ollè mek-ngomek è pèkkèr. Para rabu, bahwa kemudian abdhina sareng para ajunan bâdâ è Nahdlatul Ulama. Nahdlatul Ulama ka'dinto èbentuk sareng para kèyaè. Èpeddhek sareng para kèyaè, dalam sejarahnya ka'dinto mirip dhikadhiyâ Allah ngotos Rasulla dâ' ka bhumè. Betapa tidak? Mengapa tidak? Sejarah sudah membuktikan bahwa Nahdlatul Ulama èpeddhek sareng para kèyaè bânnè kèng semata-mata kèyaè sobung lakona, bhunten. Tapè di sana ada tujuan besar, yakni meneruskan perjuangan para nabi dan rasul yang dibawa oleh para ulama, para wali. Makanya è Nahdlatul Ulama ka'dinto èpeddhek sareng para kèyaè, para ulama semata-mata kaangghuy nerrossaghi perjuangannya para nabi. Ada beberapa kemiripan antarana Allah ngotos utusanna, Rasul, dâri molaè nabi, sebut saja nabi ka'dinto, nabi sè ampon bâdâ ommaddhâ ghân Nabi Nuh, Nabi Adam, Nabi Idris ta' patè bânnya' ghi' ommat, sebutlah ghân Nabi Nuh. Nabi Nuh ka'dinto ampon bânnya' ra'yaddhâ, ampon bânnya' sè anyama masyarakat, bânnya' ampon manossa, maka Nabi Nuh diutus. Begitu juga Nahdlatul Ulama, dibentuknya Nahdlatul Ulama ada kemiripan. Ponapa? Satu, tolong diingat. Halo. Yu, Buk, Kang. Satu di antara tujuannya adalah karena dilihat Nahdlatul Ulama èpeddhek sareng para kèyaè sama ketika Rasulullah diutus oleh Allah, ketika melihat ommat ka'dinto molaè tabâlâccar, molaè ngantengnga, berbelok arah dâri tojjhuwân kaodi'ân. Maka sama Nahdlatul Ulama ka'dinto èpeddhek sareng para kèyaè, kaangghuy ponapa? Kaangghuy mabâris bhângsa, kaangghuy mabâli polè manossa dâ' ka lân-jhâlânna kadhi ponapa ata'at dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma shalli ala Muhammad. Ghânèka nomer sèttong. Siapa kita? Torè-torè pakompak ghâllu. Siapa kita? Buat apa ada PKP siang arè, siang malem, mon pagghun gara-gara kita tidak menerima keadilan Tuhan seperti ini? Siapa kita? Ai, adâ' tolos. Torè, na', Ka', nga' nèka sampèyan, Ka'. Ka'. Nom, siapa kita? Ollè pèndhâ. Siapa kita? Torè, na', Ka', kaulâ nèka ghi' bhuru èkoca' kèyaè kèya, Ka'. Nèspa ka kaulâ nèka, Ka'. Bhunten, serius nèka kaulâ. Ongghuna kaulâ ca'na kèyaè kèya ghi' bhuru Kèyaè Imam Sutaji, sakèng apa mapan sakalè. Orasi keilmuan, orasi ilmiah yang akan disampaikan oleh Kiai Imam Sutaji bersama Adela. Ma' dhâddhi orkes san-mèsan. Allahumma shalli ala Muhammad. Anèka pon la ta' latèn nèka. Napa? Sè pertama, NU didirikan adalah sama dengan diutusnya para rasul, kaangghuy mabâli bhângsa dâ' ka jhâlânna kadhi ponapa manossa ka'dinto ata'at dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè nomer dua, tarètan, napa persamaannya? Neng NU èpeddhek dhikadhiyâ Rasulullah èotos sareng Allah. Napa? Sè nomer dua èngghi ka'dinto, tarètan. Ka'dinto carana para ulama, carana para kèyaè sè bâdâ è Nahdlatul Ulama sama dengan apa yang dilakukan para nabi. Napa? On-laon, ta' sar-kasar. Mangkana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka'dinto èotos dâ' ka dhunnya ka'dinto, ponapa tojjhuwânna? Èngghi ngajhâk dâ' manossa kalabân cara on-laon. Bahkan bânnè ghun Kanjeng Nabi, ommat-ommat sè sabellunna, Nabi Mosa jelas è Al-Qur'an, è bâktona èpakon sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ada'wa ka sè anyama Fir'aun, Rasulullah èpakon. Rasulullah, Rasul Allah sè anyama Nabi Mosa ka'dinto èdhâbui sareng Allah, "Faqula lahu qaulan layyina." Mangkana NU è dâlem ada'wa ta' patè sar-kasar. NU è dâlem ada'wa ka'dinto ta' patè ras-kerras. Anapa? Jhâ' rèng ghun padâ'â ngajhâk bhângsa kaangghuy abâli dâ' jhâlânna Allah. Ghâ-moghâ padâ'â narèma bân pagghuna neng è jhâlânna Allah. Amin. Ya Rabbal. Itu jalan yang kedua, kesamaan antara para nabi dan rasul yang diutus oleh Allah dengan didirikannya Jam'iyah Nahdlatul Ulama. Sè nomer tello' ponapa kesamaannya? Adalah ketika Nahdlatul Ulama didirikan sama dengan Allah mengutus para rasulnya, ponapa yang terjadi? Biyasana ta' patè bânnya' sè noro'. NU sama. Bilâ la èajhâk, sapa sè ta' ngakowa ka NU? Jhâ' kabbhi ngako, "Engko' NU kèya, engko' NU kèya." Kèng NU bilâ bâdâ acara, pas ta' patè kenceng noro'. Ditambah lagi bila harapan dan kenyataan tidak sesuai, biasanya napa? Bukan senyum yang didapatkan, tapi merengut yang ditampakkan. Èjellassaghi ya, cora' ta' parcajâ. Para kèyaè ka'dinto kèng ghun ta' peddhâng molar è ajunna para ajunan. Molaè ghellâ' pagi sobbhu ka'dinto beliau sè madhâbu dâ' abdhina, aslina abdhina ta' pèdè tor-mator ketika ka'dinto. Cuma apalah daya bahwa abdhina di awal ator abdhina mator, manabi ajunan ta' parcajâ ka abdhina, sami saos ajunan ta' parcajâ dâ' ka Rois sareng Ketua Tanfidziyah. Dinah ra, ta' ketua manèn. Allahumma shalli ala Muhammad. Mon la èjellassaghi molaè ghellâ' ka'dinto. Dan semuanya upaya ampon dilakukan. Tetapi apalah daya, ghi ka'dinto ampon tarètan. Allahumma shalli ala Muhammad. Artè ghi, bâdâ tello', ta' patè cair, biyasana orèng-orèng ka'dinto ta' patè noro'. Begitu juga ketika Nabi Allah, nabi-nabina Allah èotos bân Allah ngajhâk ommaddhâ, ka'dinto ta' patè bânnya' biyasana. Bayangkan, memang kegiatan Hari Santri taon 2022 ka'dinto, neng-enneng è MWC NU tang-bâtang, begitu banyak ka'dinto, insyaallah mon ghun 1000 cora' dâpa'. Tapi coba bandingkan dengan warga tang-bâtang yang semuanya mengaku NU. Ya, tapi begitulah para kèyaè sè bâdâ NU, on-laonan, dakwah ka'dinto man-ngoman. Bânnè pas langsung tak-makathak, tapè masyarakat, abdhina sareng para ajunan èajhâk kalabân cara sè on-laon. Ghâ-moghâ manfaata. Bâdâ bârâmpa, pon? Bâdâ sanapa ca'an persamaannya? Bâdâ tello', sèttong. Arowa la, ghi' ta' molè kèyaèna la ta' tao. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè èdântos abdhina sareng para ajunan kadhâng ta' sesuai dengan kenyataan, tapi biarlah. Ponapa sè èpadâpa' abdhina mandhâr bâdâ'â sè èkangartè bân ètarèma sareng para ajunan. Amin ya rabbal alamin. Para tan-tarètan, apa hubungannya dengan kegiatan Hari Santri yang dilakukan oleh MWC NU tang-bâtang, sè marabu pengurus PC, tor sadhâjâ pengurus MWC dâri sadhâjâ MWC è Kabupaten Sumenep, adalah bahwa Hari Santri adalah merupakan hari di mana kita tidak akan melupakan sejarah. Sejarah ka'dinto jhâ' kaloppaè, carèta ka'dinto bâdâ neng è bhângsa abdhina sareng para ajunan, bahwa potongan surga yang terdampar di Nusantara dan hari ini kita sebut sebagai Indonesia, ka'dinto dibangun menurut perjuangan para ulama, para kiai. Mètorot perjuangan para ulama kiai ka'dinto ta' ghâmpang, bahwa dulu yang berperan itu namanya santri, kiai bân santrè abuwâng arebbhu' naghârâ ka'dinto. È taon 1922, sejarah menyebutkan menjadi awal atau pionir terjadinya Perang 10 November. Mon tadâ' 22 Oktober, fatwana Hadratus Syekh Kiai Hasyim Asy'ari yang mengatakan bahwa membela tanah air hukumnya wajib. Ketika pasukan Belanda bân sekutu-sekutunya ka'dinto maso' polè dâ' ka Indonesia, bahkan ingin merebut lagi, maka Hadratus Syekh bâkto ka'dinto memfatwakan sadhâjâ penduduk sè bâdâ è Sorbhâjâ berjarak masafatu qasris shalah, maka wajib hokomma aperrang. Akhirnya sadhâjâ para kiai, para ulama, para santrè abuwâng, yang dalam sejarah itu disebut bukan peperangan, tapi tawuran. Apa yang terjadi? Terjadilah perang pada tanggal 10 November berkat fatwa dari Hadratus Syekh Kiai Hasyim Asy'ari neng è tanggal 22 Oktober bahwa hukum membela tanah air adalah wajib bagi seluruh penduduk Nusantara. Allahumma shalli ala Muhammad. Ma' laèn sallu alina neng awan. Para tan-tarètan sè abdhina molja'aghi, maka tanggal 10 November ka'dinto menjadi Sèttong arè yang sangat mengenaskan. Di sana Surabaya menjadi lautan api, aperrang. Sejarah menyebutkan bahwa tidak ada yang namanya perang ka'dinto dhikadhiyâ ka'dissa'. Aponapa? Karena jenderal, aturan perang itu jelas. Mon jenderal ta' ollè patè'èn, tapè ècapo' santrè, ka'dinto ghemmet makè nyama panglimana. Jenderal Mallaby ka'dinto èpaghemmet sareng santrè. Santrè ka'dinto aropa'aghi santrèna Kè Hasyim Asy'ari, wakila nyamana Harun. Mangkana sampè' mangkèn, orèng-orèng sè pernah ajhâjhâ ka'dinto nyarè ka Indonesia. Mangkana mon bâdâ sè anyama Harun, jhâ' sa-kasa'. Samangkèn èsarè ampèyan. Bhunten, kaulâ nèka ngabâlâ pèra'. Mon bâdâ anyama Harun, sènga', ghânèka èsarè ampèyan. Karna ca'èpon sè matè'è Jenderal Mallaby ka'dinto nyamana Harun. Wakila ca'èpon santrèna Kè Hasyim sè bâdâ è Madhurâ. Ghi' korang parèksa ponè Sampang, Sumenep korang onèng. Kèng katon cora' Sumenep. Kèng mon bâdâ Sumenep ongghu sènga', jhâ' ngèr-ngèr ampèyan èsarè. Allahumma shalli ala Muhammad. Jhâ' la pon nyamana santrè, tarètan, onèng ka santrè ampèyan. Bânnya' mendhâng, sakonè' korang. Allahumma shalli ala Muhammad. Bânnya' mendhâng, sakonè', nyamana santrè adâ' makè sè anyama Jenderal Mallaby nèka. Ca'èpon dalam sejarah ka'dinto èngala'aghi bhoma dhibi'. Èsèlèp, è bâkto ngontallaghi santrè sè anyama Harun ka'dinto ca'èpon, bânnè èontallaghi pas buru, èrèken mencon bhântèngan ngara. Dhâddhi begitu èontallaghi ca'èpon, ka'dissa' ghi' èabâsaghi, èajhâk bi' kancana, "Buru, Run, maju, Run, buru, yu, Run." Sobung ta' buru, entos lu, Kè, èabâsaghi, Kè. Ghi' èontallaghi sanèka, iyâ leddu. Nah, ghuru ghun monyèna sampèyan ngejjhit. Bhoma ongghu sampèyan. Matè sampèyan. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhu bârâmma ghi Harun noro' matè, tarètan. Tetapi yang begitu itu, saudara-saudara, orèng bârâ' panèka sangat tako' dâ' Indonesia. Kenapa? Belum ada ceritanya panglima perang ka'dinto èpatè'è. Dan yang membunuh itu siapa? Santri Nusantara. Allahumma shalli ala Muhammad. Siapa kita? Siapa kita? Santri. Dâ' nèka, ma' èkaloppaè. Ahlan wa sahlan. Ka'dinto. Èterrossaghi, ya, Sang Abdin. Jhân ngetter kaulâ nèka. Pas rabu wakil rais polè. Duh, jhâ' pon ghellâ' ngetter kabbhi nèka. Para tan-tarètan, tapè dhigghâl abdhina ta' acarama'a ka kèyaè. Ta' ora acarama'a ka ra'yat kènè' bhâlâ, ta' ènggi? Ènggi kan ajunan ra'yat kènè'. Iyâ, mon polana, Kang, padâ, Kang. Ampèyan ra'yat kènè', kaulâ ra'yat kènè'. Ampèyan rèng budhu, kaulâ padâ rèng budhu. Kèng asara'an ampèyan sakènè'. Iyâ, dhu paè padâ-padâ, iyâ, Kang. Allahumma shalli ala Muhammad. Sakonè' pèra'. Kèng jhâ' ngoca' ampèyan, sara'an ampèyan bânnya'. Lah, jârèya ta' ollè nyaman. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon. Jadi, tanggal itulah kemudian santrè ka'dinto menampakkan perannya, Jenderal Mallaby ka'dinto èpatè'è. Jenderal Mallaby èpatè'è, dan yang membunuh siapa tadi yang saya sebutkan? Harun. Sènga' ngastètè sè anyama Harun, jhâu-jhâu. Mè' ètemmo sè anyama Harun nèka. Mangkana para rabu, hari ini kita bisa hidup di Indonesia itu tidak lepas dari perjuangannya siapa? Para santri dan para kiai yang telah mendirikan negara ini. Dan jauh sebelumnya mereka telah membentuk sebuah organisasi besar yang memikirkan keberlangsungan negara ini. Organisasi itu bernama Nahdlatul. Siapa kita? NKRI. Pancasila. Allahumma shalli ala Muhammad. Para tan-tarètan sè abdhina amoljâ'aghi. Maka abdhina sareng para ajunan ampon kabubuwân mengemban amanah ka'dinto. Sèttong naghârâ yang kita sebut potongan surga sering èlang-ulang sareng abdhina. Nggak ada ceritanya negara seindah ini. Data terakhir yang kami terima, ajunan ngaonèngè, naghârâ Indonesia ka'dinto kaya, tarètan. Napa? 50 bahan tambang di dunia, 50 macam bahan tambang di dunia, 30-nya ada di Indonesia. Kurang apa kita ini? Sekali-kali tepuk tangan gitulah, Bro. Mulai dari emas, nikel, tembaga, dan abdhina sareng para ajunan tèdung è attassa emmas, tarètan. Bagaimana tidak bangsa-bangsa ini iri dengan kita? Dari 50 macam bahan tambang di dunia, 30 macem nèka bâdâ neng Indonesia. Itu data terakhir yang diterima. Allahumma shalli ala Muhammad. Apa yang membuat kita juga bangga hidup di Indonesia? Di Indonesia ka'dinto ada bonus demografi. Apa bonus demografi itu? Bonus demografi adalah bahwa penduduk Indonesia ka'dinto para rabu hidup pada umur yang produktif. Menurut penelitian terakhir, bahwa dari tahun 2015 ta' sampè' ka tahun 2045, bangsa Indonesia ka'dinto seluruh warganya sadhâjâ berada pada kisaran umur antara 15 taon sampè' ka 40 taon. Anapa? Jerman kolep, Inggris kolep, Jepang kolep. Anapa? Karena sadhâjâ penduduknya ka'dinto ampon rata-rata umur 60 ka attas. Sehingga napa? Negaranya kolep. Arapa? Makanin patè' potong. Bâ iyâ kan patè' potong mon pon ta' alako nè kan. Ghâllu-ghâllu bahasa cangkolang akan saka'dinto. Tetapi kita warga Republik Indonesia hari ini ka'dinto kan nom-anom sadhâjâ. Bayangkan, ini hanya berapa persen yang berkumpul. Dari tahun 2015 sampai 2045, warga Indonesia ka'dinto ada pada kisaran 15 tahun sampai 40 tahun. Ghân mon ka bâbâ 40 tahun, ka attas dâri 15, anèka ger-ger ora. Betul? Anèka, bayangkan, bu, coba. Mon paènga' Jerman. Jerman samangkèn kolep. Kenapa? Karena penduduknya ca'èpon 60 tahun rata-rata. Lè' 50 ka attas. Ya, bilâ omor 50 dâ' remma jâ' abâ'-abâ'ân la 42 la ta' nyaman. Bilâ ngoca' kadar gula tèngghi, sobung nèka pon sobung napa? Ghârâ konco' lemmes bungkèl. Ada apa? Allahumma shalli ala Muhammad. Acora' cè' pegghel sampèyan. Èrèken ghâmpang napa dhâddhi kèyaè nèka? Allahumma shalli ala Muhammad. Ghâmpang ta' ghâmpang dhâddhi kèyaè? Lah, ma' ngoca' ghâmpang, lho. Nyaman ta' nyaman dhâddhi kèyaè? Ya, mara sè ngoca' nyaman sakalè-kalè ghântèr, ya, mara. Allahumma shalli ala Muhammad. Para tan-tarètan sè abdhina amoljâ'aghi, demikianlah Hari Santri yang kita peringati hari ini adalah anugerah bagaimana sejarah ini tidak hilang. Karena sejarah ka'dinto bagian penting. Al-Qur'an ka'dinto mengulas bagaimana sejarah-sejarah masa lampau ka'dinto selalu ditulis, disampaikan. Itu dalam rangka apa? Kaangghuy napa? Makoko atè abdhina sareng para ajunan. Sehingga abdhina sareng para ajunan bisa akaca, andi' teppa' taladhâ bagaimana perjuangannya orang-orang terdahulu. Para nabi ka'dinto diceritakan kepada Nabi Muhammad bagaimana perjuangannya. Nabi Muhammad ngaollè carèta ka'dinto, kemudian ollè tennang abâ'na, ollè penyemangat ka abâ'na. Begitu juga hari ini dengan diraihnya ketetapan Hari Santri pada tahun 2015 silam ditetapkan Hari Santri, maka kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun kita hari ini menuai ada banyak kontroversi, ada banyak pro dan kontra. Hari Santri, ca'èpon, ka'dinto hanya menjadi ini dan itu, sehingga kita tetap konsisten bahwa Hari Santri ini anugerah, ta' ghâmpang. Karena apa? Karena hari ini telah ada upaya-upaya untuk memutus sejarah, sehingga abdhina sareng para ajunan buta dengan sejarah, ta' ngartè dengan sejarah, bahwa bhuju' abdhina sareng para ajunan, para kèyaè, para ulama, bhângsa, santrè-santrè terdahulu ka'dinto berjuang menetapkan Nusantara ka'dinto ampon lastarè. Allahumma shalli ala Muhammad. Dengan segala ragam budayanya, sampè' bâdâ ca'-oca'an, "Bhinneka tunggal ika, bânnè dhika tongghâlla dhika." Itu jelas. Abdhina sareng para ajunan ka'dinto hidup di tempat yang luar biasa. Pangajiân bân arè bân malem, molodhân tibâ'ân. Coba ajunan pas bâdâ è lowar. Coba ajunan kadhi sè èdhâbuwâghi ketua PC ghi' bhuru, ampèyan bâdâ è Arab, jhâ' pol-kompol kadhi ka'dinto, ètembak matè ampèyan. Tembak kedua. Karena mon ta' èberri' tembak, ampèyan ta' mèrengngaghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka senjata abdhina la, Kak. Bilâ jemaah ta' patè mèrengngaghi, langsung bâdâ tembakan. La, anu, fokus polè karo, Pak. Allahumma shalli ala Muhammad. Bayangkan, tarètan, ngèrèngna abdhina sareng para ajunan. Sopajâ abdhina sareng para ajunan ka'dinto kembali lagi dengan peringatan Hari Santri ka'dinto menghargai budaya bangsa abdhina sareng para ajunan. Jangan pernah malu kita ini. Kita hidup di sebuah bangsa yang dulu pernah diceritakan sareng Gus Muwafiq bahwa alat-alat musik dulu palèng santa' ngangghuy senar. Tapi bangsa kita ini sudah mempunyai alat musik dan itu terdiri dari bessè sè èsempo. Mon ta' kèng jhât karena canggih, napa sè ngangghuy sempo-sempo, ghuru? Napa andi' kalènèngan? Sekali-kali tepuk tangan gitu lah, Bro. Andi' seronin kalènèngan-kalènèngan, ghuru. Itu alat musik dulu. Palèng santa' Arab nèka ngangghuy teng, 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 kan sanèka. Kita sudah ada pada budaya yang harus kita bangga. Bângaseppo ka'dinto nyabâ' sola tèngka, tata pernata ka'dinto lastarè. Bângaseppo ka'dinto nyabâ' sadhâjâ atoran sè bâdâ è abdhina sareng para ajunan ka'dinto lastarè. Molaè dâri carana ngormat satarètanan, sè atowa'an, sè ngodâ'ân, ka bângaseppo, ka ghuru, ka mattowa, ka'dinto ampon lastarè sadhâjâ. Bân ka'dinto harus dijaga dengan peringatan Hari Santri. Ayo kita jaga kembali, kita bangun peradaban ka'dinto kembali, sehingga abdhina sareng para ajunan menjadi syuhada 'alan nas, menjadi idola bagi semua umat. Allahumma sholli ala Muhammad. Sekali-kali tepuk tangan gitulah, Bro. Kaulâ apèkkèr nga' nèka malarat, tarètan. Ampèyan ta' kata nèka kaulâ, ampèyan nyaman bârâ' dep-keddhebbhân, kaulâ theng-pathetthengan è attas. Nèka aghili, nèka pello aghili nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Abdhina sareng para ajunan, bayangkan, molaè lambâ' sebbhudhân-sebbhudhân ka'dinto sè serrèng èlang-ulang sareng abdhina dalam berbagai macam acara, kadhiyâ pangajiân-pangajiân, sering diselipkan sareng abdhina, "Ayolah berbangga." Berbangga kita ka'dinto dengan sejarah bahwa abdhina sareng para ajunan hidup pada sèttong tempat yang itu adalah potongan surga, kita sebut sebagai Nusantara. Di dalamnya ada banyak perbedaan. Kita bisa hidup persis seperti surga. Contona napa? Nikmatta sowarghâ ka'dinto ampon èkaollè aslina. Napa nikmat along-polong? È sowarghâ ka'dinto along-polong, ca'èpon. Mangkèn nèka kan along-polong, tarètan. Allahumma sholli ala Muhammad. Sekali-kali tepuk tangan gitulah, tuh. Dâ' nèka. Adâ' ta' patè kompak. Yu, Kang, kabbhi, sadhâjâ. Abdhina sareng para ajunan jangan pernah malu. Karena pernah disampaikan, Imam Malik panèka sempat menyampaikan, "La yusliha akhira hadhil ummah illa ma aslaha awwalaha." Ommat ka'dinto ta' kèra sajân saè, kecuali ommat ka'dinto bisa atatekkenan dâ' ponapa sè dhâddhi, ponapa atoran-atoran bângaseppona sè lambâ' sè ampon madhâddhi bhâghussa bângaseppona. Kita panèka ta' kèra dhâddhi sajân rèng bhâghus mon la loppo dâ' bângaseppona. Mangkana ayo, abdhina sè serrèng èlang-ulang napa, berbanggalah kita ini. Mulai dâri sebbhudhân è keluarga, torè. Jhâ' ro'-noro'aghi orèng sè laèn. Sapora, biarlah mon urusan abah, ummi, biarlah para kiyaè saos. Ya mon rèng tanè, yu, enga' engko' bân bâ'na, yu, paghun eppa' bân emma', yu. Betul? Iyâ, yu. Soalla apa, yu? Ta' lebur kèya. Ya, mon kèyaè kan, abah dâ' emma' abah, bâdâ kan. Lebur ghi' pangajiân. Lebur. Mon kaulâ bân dâ' emma' abah, mowang calat. Ghi' karowa kan ta' lebur. Dhâddhi apa? Eppa' emma'. Mangkana abdhina mator èli-bâli. Ana' abdhina sè tatello' pagghun ngoca' eppa' ka abdhina. Ghi' bhunten abdhina ta' lang-lang ajunan kaangghuy nyebbhut abah, ummi, napa polè papa dan papi. Ayah, ta' napa sampèyan, kèng ghun la kor-okor rowa. Ya mon ghun enga' rèng èng panas, enga' bâ'-abâ'ân. Ya rèng tang-bâtang ra sambi. Ghâllu ra. Ya sudahlah, ndak masalah. Karena ka'dinto jhât bâ'-sabâ'ân bângaseppo. Mara coba ètes rèya. Mon ka eppa' bân emma' ghi kan? Eppa' bân emma'. Rèng seppo. Ka rèng seppona rèng seppo. Nèka ngoca' napa kaulâ bân sampèyan? Kaè, nyaè. Sip. Mon ka rèng seppona kaè nyaè ngoca'? Sapa ngoca' embu' rowa? Emba! Lah, jârèya sè ta' tao. Arèya la ta' tao, jâ', ya, ta' tao, kan? Ka rèng seppona eppa' bân emma' anèka kaè nyaè. Ka rèng seppona kaè nyaè ngoca' napa? Emba! Jârèya ta' tao. Arowa, jâ' mon èbâlâi bâ'na pal-pal, Kang. Ka rèng seppona emba napa? Juju', la juju' ghânèka sampèyan. Ka rèng seppona juju' ngoca' napa? Agung. Rèng seppona agung ngoca' napa? Embok, nyan. Dhu, dâ' remma rèng dhiyâ rè ma' ta' tao. Abâsna cè' pènterra, tapè tanya'aghi ta' tao. Allahumma shalli ala Muhammad. Èolanga, rèng seppona eppa' bân emma' ngoca' napa? Rèng seppona kaè nyaè ngoca' emba. Rèng seppona emba ngoca' napa? Juju'. Rèng seppona juju' napa? Agung. Rèng seppona agung? Juju'. Arowa. Ollè ngartè, pon? Èngghi pon ghânèka, dhigghâl makè ta' ngoca'. Jâ' rèng mangkèn pasebbhudhân pon bânnya' aobâ. Mangkèn kaka' sè towa'an, binè', ngoca' napa biyasana? Makcan. Embuk. Mangkèn ta' ngoca' embuk, ngoca' napa? Embe'. Emba'. È dimma ollè emba' jârèya? Embuk. Cè' takon ghun ngoca' embuk. Ini peninggalan bângaseppo kita, Bro. Halo, Bro. Ngartè, guys? Allahumma shalli ala Muhammad. Ka embughâ pon ta' ngoca' embuk, ngoca' napa? Emba'. Dhu arapa la pas ngolok embe' sakalè. Ma' amonyè. Allahumma shalli ala Muhammad. Ka kaka', mon emmak, biyasa kan, emmak. Ghânèka pon, bâdâ sè ngoca' mas-emasan. Mon ka majhâdhi' binè', ngoca' napa? Embi'. Bhibbhi', mangkèn bânnya' sè ta' ngoca' bhibbhi', ngoca' napa? Bi'it. Tante, betul. Bânnya' sè ngoca' tante. Iyâ ta' arapa mon polana, apa ella la, ella jâ dâ' iyâ, Kang. Dhâddhi mon urusan sè la èsabâ' bângaseppo, ayu jâ' dina. Dhâddhi mon ka majhâdhi' binè', arè ngoca' bhibbhi' otabâ obâ', ngartè? Obâ' binè', ngartè, ngartè? Ngoca' tante. Ka majhâdhi' lakè' ngoca' napa? Bâdâ sè ngoca' paman, anom, obâ', bâdâ kan? Ma'enni'. Ghânèka jâ' kaloppaè. Oh, mangkèn pas ngoca' napa? Omplong. Hargai bângaseppo abdhina sareng para ajunan. Anèka, tarètan. Allahumma shalli ala Muhammad. Kol bârâmpa la. Para tan-tarètan sè bângèt abdhina amoljâ'aghi, pon ghânèka. Sudah saatnya kita hari ini hidup pada zaman abdhina sareng para ajunan, jangan pernah melupakan sejarah dan jangan lupakan jasa para ulama. Kita sebagai kaum santri bersyukur kemerdekaan ini dapat diraih. Mangkana ri'-bâri'na abdhina sempat ditanya oleh seseorang, "Kenapa kok NKRI yang menjadi harga mati? Kenapa kok tidak agama Islam yang harga mati?" Saya jawab, karena mon è dâlem Islam nèka atoran napa sè dâri Allah sè ta' kennèng tabâr? Allah nèka aparèng tabârân kakabbhi. Molaè dâri bhâjâng, torè, napa sè ta' kennèng tabâr? Ta' bisa abhâjâng manjheng, abhâjâng. Ta' bisa toju', abhâjâng. Ta' bisa tèdung, abhâjâng. Ta' bisa akartek, abhâjâng. Langsung ètangkala speaker, "Innalillahi wa inna ilaihi turja'un." Ma' turja'un, kè, karna èghâghâ ghi' anga'. Mola cellep dâ' remma, "Wa ilaihi raji'un," positif pon. Allahumma shalli ala Muhammad. Ngartè, ngartè, ghi? Paham, ghi? La nèka para rabu sè abdhina sareng para ajunan èmodhi arè mangkèn ka'dinto. Maka, kenapa harus NKRI yang harga mati? Karena dulu bângaseppo abdhina sareng para ajunan, para kèyaè bân para santrè ka'dinto berdarah-darah dan bernanah-nanah. Mèlana abdhina sareng para ajunan arè mangkèn mengenang jasa beliau, 22 Oktober diperingati sebagai Hari Santri, dikeluarkannya fatwa Hadratus Syekh Kiai Hasyim Asy'ari bahwa membela negara ka'dinto wajib hukumnya bagi seluruh warga Indonesia. Dan terjadilah perang pada tanggal 10 November 1945 di Surabaya. Dan itu menjadi lautan api Surabaya ka'dissa' bânnè perrang ca'èpon, tapè menjadi tawuran. Di sana bambu runcing, beliker, pecca', pena, bahkan arta menjadi bom yang berlawanan dengan mereka, ponapa, pistol bân tembak bedil bân samacemma. Tapè berkat pitolong Allah Subhanahu wa Ta'ala, bânnya' jimat sè èparèngaghi dâ' ka kita ka'dinto, maka Indonesia dapat mengambil kemerdekaan ini kembali dan berhasil mengusir para penjajah yang ada di Nusantara ini. Allahumma shalli ala Muhammad. Siapa kita? Siapa kita? NKRI. Pancasila. Kaulâ terro empèyan nèka akopa' pakajâ. Dalam hitungan satu, dua, tiga, kita tepuk tangan semuanya seraya berniat mengetuk hati kita. Semoga dimudahkan segala urusan kita. Satu, dua, tiga, tepuk tangan semuanya. Pon. Samoghâ Allah mokka' sadhâjâ dâri sadhâjâ sè jadi kasulitan abdhina sareng para ajunan. Samoghâ Allah malemmes atè abdhina sareng para ajunan sè ghâli. Samoghâ Allah materrang atè abdhina sè petteng sareng para ajunan sadhâjâ. Samoghâ Allah dhuliyâ matekka, majâr otang abdhina sareng para ajunan. Cè' kompak bânnya' otang kabbhi. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon, rassana ka'dinto sè bisa èpadâpa' abdhina. Malar mandhâr bâdâ'â manfaata. Bhâghus beccè' dâri Allah, sala lopot-loppa murni dâri budhuna abdhina. Abdhina ta' amaksod wa-matowa, ta' amaksod nyakè'è parasa'anna ajunan, napa polè aghuru para ajunan. Sadhâjâ sè meddhâl dâri abdhina, ka'dinto anokel dâri ghuru bân abdhina bertanggung jawab pagghi' è ajunan Allah, abdhina bhâkal èhèsab sareng Allah. Ghâ-moghâ hèsab abdhina sareng para ajunan èpadhâmmangan sareng Allah. Amin ya rabbal alamin. Hakadha iktafaina. Afwan wa syukran, dumtum fil khairi wal barakati wan najah. Wallahu ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfis sudur, wa huwa ya'khudhu fi aydina bima fihi salahul Islam wal muslimin. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.